Isanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time, halay sa Pag-asa, sakto alas 5 ang hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos maray na aga, ini po ang presentasyon kan mga bareta para sa aga ngunyan na taon, ultimong presentasyon nga na taon kan mga bareta ngunyan para sa aga sa Radyo DCGB. Sa pangaran po kan News Base, asin kan Mega Force Patrol, asin kan Technical Control, maging sa IT. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta, si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan bareta sa lado lokal, nasa linya ang samuyang chief reporter, si kumpadreng Jimmy Nasalita. Pading Jim, Diyos marhay na hapon, please go ahead. Dudumog sa ngunyan nin mga parabakal nin mga paputok na mga designated area na iyo ang pinagtitindahan kan mga manibaybang klaseng mga paputok digdi sa area kan Kamalig, asin Banuan kan Ginubatan. Ini ang naagihan kan DCGB News ngunyan pasanaman kung saan ang designated area sa Banuan kan Ginubatan na tinampo duman sa likodan na parte sa may monumento ni General Simeon Ola, kung saan iyo ang pinagtatawo sa mga oras na ini, asin ini mandigdi sa Banuan kan Kamalig. Ining tinampo sa may ampangan kan Tourism Office ni Sir Jed Villanueva, kung saan sa mga oras na ini iyo ang dakul ang mga namamakal ni na mga paputok na gagamiton at yan sa pagsabat kan na bagong taon na iyo ang magsiserbi na kaugmahan kan iba na magpaputok sa pagsabat kan bagong taon. Ngunyan ang abiso man kan mga otoridad sa salud partikular ni Dr. Dominador Concepcion ang Chief Dr. Canosipina Belmonte Duran Hospital na kung pwede sana kay na magparapatronisar kan na mga paputok na ini, asin kung dahil maiwasan siguroon sana na subako masyadong nakakadistroso o pwedeng makakulog na mga paputok na bakalon tangani dahil na problema sa pagpabulong sa pagsabat kan na bagong taon o 2025. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Ngunyan sa dispatchos kan mga bareta sa lado nasyonal, mahigpit ang pagbabantay kan Philippine National Police sa bilog na nasyon, tanganing siguruhon ang katrangkiluhan kan publiko sa pagsalida kan taon. Sigun kay PNP Public Information Office Chief Police Brigada General Jean Fajardo, maabot sa 35,000 na kapulisan ang nakawagas ngunyan sa manlain-lain na lugar, katuwang ang force multiplier sali sa ibang ahensya di gobyerno. Tinawan doon ni Fajardo na dahil sa pinakakusog na intelligence gathering, dahil sindang namo monitor na ano man na seryosong patakot sa pagsabatkan bagong taon. Sa ibong kaini daiman sida nagpapakampante, asin man tinidong nakaitaas ang alerto tanganing dai malusutan kan mga mararaot na elementos. Ipinaluwas na kan Palasyo Malacañang ang veto message ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kung saan ipigpapahiling digdi ang appropriations sa propestong national budget na nai-veto. Nakapalaman sa general comments kan veto message kan Presidente na kaipuhan na masigurong may papautob ang fiscal discipline sa tahaw kan target na mautob ang agenda for prosperity.
Sa parte kan direct veto kan presidente, ipinagladawan digdi ang nagkapirang items of appropriations na pigasabing bako man consistent sa program activities kan gobyerno o bako susog sa 8-point agenda kan Marcos administration. Nakasabay digdi ang sobra sa 26 bilyones de pesos na programa asin proyekto ka na DPWH siring man ang unprogram appropriations na sobra sa 168 bilyones de pesos. Ang gustong sabihon, mawawara o deleted na nasabing kantidad sa DPWH dahilan para magbaba ang budget kan ahensya. Ipinairarom naman sa conditional implementation ang nagkapirang programa na may kinaaraman sa pagtaunin ayuda, siring kan AKAP program o an ayuda sa kapos ang kita. Ang implementasyon kan programa gigibuhon sa paagikan polisiya asin guidelines na ipapaluwas kan DSWD, NEDA asin DOLE. Pinagtibay man ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang 2025 national budget. Sa katakod na bareta, sakop kan 2025 national budget ang kagustuhan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin Kongreso na mapakarahay ang buhay kan mga Pilipino. Ini ang tinaawan doon ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Segun sa leader kan Kamara, may kukonsiderar na significant milestone ang pagpirma ni Presidente Marcos kan 2025 General Appropriations Act. Nagpasalamat man si Speaker Romualdez kay Presidente Marcos asin sa mga kaibanan kaini sa Kongreso na daining kapagalan na nagtrabaho tanganing matapos ang budget. Ikinaugma naman ni Speaker Romualdez ang pagkasararo asin kontribusyon kan Kamara sa pagbilog sa budget na may katuyuhan na masimbagan ang pangaipuhan kan mga Pilipino. Mientras tanto, may dagdag kitang istorya hali dyan sa news base. Nasa linya si Jen Matthew Balyaran. Jen, marhay na hapon. Please go ahead. Marina, pagkahapon, Sir Pio. Kapipirang oras na sila bago ang pagsabat kang bagong taon. Ruso naman ang mga taong nagbabakal digdi ni mga paputok sa Sawangan area kung sa iyo ang designated area digdi sa Legazpi City. Dapat ding bakalan mga legal na paputok mo niya na pagsabat kang bagong taon. Taran tama ng mga personalis kang Philippine National Police digdi sa Bicol Region na puga-puga man ang sa inang paglibot asin pag-inspeksyon ng aning maipasabot bako sa mga parabakal kundi sa mga vendors kung ano mga dapat sunod doon sa pagpabakal asin pagbakal ka mga paputok asin malikayan mo ang mga insidente na mabiktima kayo ni mas maging marhay ang pagsabat sa bagong taon. Sa pagkikipag-ulita kang kasubago sa sarong para tienda, digdi kang paputok, medyo mas kung ikukumpara kang nakaaging taon, mas dakol man ginalid ang parabakaling paputok sa Pio kang nakaaging taon kumpara ngunyan, ilan ta medyo diit ang suppliers kang sa idang paputok ngunyan na taon. Pero ngunyan na oras na hindi nagkapiperang oras bago ang pagsabat ka ining New Year, mas nagdadakol naman ang parabakal kumpara kang mga kasubagong aga asin kasubagong pagkaudto. Ang initial na report hari digdi sa luwas kay Ban sa MGS ng Mobile. Ini po si Jenny Balyaran, marina hapon. Thank you so much, Jen and MJ, kasabay si Boy sa Mobile sa dagdag na situationer dyan sa palibot. Balikan tan detalyas kan mga bareta sa lado nasyonal, resulta kan collaborative process o pagtatabagan kan manlain-lain na sektor kaibado na ang publiko ang 2025 General Appropriations Act na permado na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ini ang pahayag na Senate President Cis Escudero kasabay kan pag-welcome sa pagiging lay kang national budget para sa taon 2025. Sigun kay Escudero, ang naging maigot na pag-review sa national budget ang saro sa positibong senyales na nagdadangog ang hepe ekutibo asin buhay ang demokrasya sa Pilipinas. Maski na nahaluyan ang pagpirma kan 2025 General Appropriations Act, nag-agi ini sa maigot na pag-adal kang presidente asin kan sa ayang economic team na parte kan normal budget process.
Tinauwan doon na Senate President na ang GAA bako sa na importanteng lay kundi pinakakomplikadong propwesto na pigpapasar taon-taon. Kaya naman dain na makikigkig kung mas halaba ang kontrobersyal na proseso kaini kumpara sa ibang mga prospestong mga lay. Ang importante ngunyan sigun kay Escudero iyon napirmahan na ang 2025 General Appropriations Act bago matapos ang taon asin naibitaran ang pagkakaigwa nin reenacted budget. Sa katakod pagbareta, gagamiton kan gobyerno ang gabos na remedyo tanganing mamantinir ang mga serbisyos kan PhilHealth sa mga maabot pang taon. Ginibo ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang pahayag matapos na permahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang 2025 General Appropriations Act. Ipinaliwanag ni Finance Secretary Ralph Recto na dakol ang resources ang PhilHealth na pwedeng gamiton tanganing maparambong ang benepisyo para sa mga Pilipino. Sigun kay Recto, magayon ang financial standing kan ahensya dahil sa 280 bilyon na reserve, 150 bilyones de pesos man na surplus, asin sobra sa 400 bilyones na investments, kaya day kakapuso na ang fundo. Sinabi pa kan Finance Chief, tututukan digdi ang benefit package para sa 10 kamatean. Mientras na ipinunto naman ni Bersamin na wala nin dapat na ikadit ang publiko dahil ang ekotibo ang maingat sa paggamit kan mga resources kan gobyerno. Sa iba pang detalyes kan Bareta, may nahihiling na puntos ang Malacanang sa mga suwestyon na ipag-oktabaan ka enot-enoting parliamentary election sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM sa Mayo 2025. Asin gibuhon ini sa taon 2026 kaparehong bulan. Nagkapira sa mga rason kan suwestyon ang daay pa naresolbera na petisyon na mina-question sa constitutionality ka na Bangsamoro Electoral Code of 2023 asin ang daay pagsabay kan sulu sa BARMM asin ang kahagadan kan Commission on Elections na dagdagan ang panahon tanganing mapaghandaan ang eleksyones. Sigun kay Executive Secretary Lucas Bersamin, posibleng sertifikaran ini ni Presidente Marcos Jr. alagad day pa ini makakapagdesisyon manungod sa isyu. Halangkaw ang paghiling kang presidente sa BARMM asin naugma ini dahil day nanin kariribukan sa rehiyon kaya gusto ka ining matrayumfo ang eleksyon. Sinabi ni Bersamin na itataong kwenta na ninda sa Kongreso kung papakusugon ang paghapudan na ipag-uktaba ang BARMN elections sa masangling taon. Mapaapod giraray nin pagdangog sa War on Drugs ang Senate Blue Ribbon Subcommittee sa masunod na taon. Sigun kay Senate Minority Leader Coco Pimentel, dahil sinda makakapagkondukta ng hearing unya na taon dahil warang kapangyarihan ang subcommittee na magpa-cite in contempt kan mga resource person. Alagad ngunya na inamendara na ang rules kan Senado, nadadarahon naman kan subcommittee ang prerogative kan mother committee na magpa-cite in contempt. Kaya naman siniguro ni Pimentel na sa Enero mapaapod siya ng pagdangog manungod sa kampanya kontra illegal na droga. Siniguro man ni Pimentel na sa indang tutukawan asin pag-aadala ni Marhay ang investigasyon lalo ng pigasabing cash reward sa lado kan PNP para sa mga makakagadan nin drug suspects. Mabueltan detalyes kan mga bareta, pakaliis ka nagkapirang pagirumdum. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available sa GCash, Maya at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2024. Promo permit GLDD number 20240758, 20241646, 20240757, www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Patuloy nating suportahan Senator Ronald Bato de la Rosa, ang tagapagtanggol ng sambayanang Pilipino. Sa Senado, sagot ka ni Bato, mahal tayo ni Bato, pagtatanggol tayo. Sa Senado, sagot ka ni Bato, matapang si Bato, ipaglalaban tayo. Sa Senado, sagot tayo ni Bato. This advertisement is paid by Edwin Go. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Diretso kan detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, pinahimutikan kan Bureau of Immigration ang naresibi na impormasyon na Senador Riza Ontiveros manungod sa balo na pagpapalibre kan mga opisyal kaini sa Chinese businessman na sin Pogo personality na si Tony Yang. Pinagkonfirmar ni BI spokesperson Dana Sandoval na naglatag ning petition for bail ang abogado ni Yang kan December 16 tanganing makapagpabulong ini sa ospital. Alagad sigon kay Sandoval, dainin plano ang BI na tugutan na makapagpiyansa si Yang. Enot nang sinabi ni Ontiveros na pwede naman na makapagpa-ospital si Yang, alagad dapat magtinir ini sa kustudiya kan gobyerno. Sa katakod na bareta, tinauan doon ni Senadora Riza Ontiveros na dapat magtinir sa kulungan si Tony Yang asin ang tugang ni Michael Yang na imbuelto sa manlain-lain na illegal na aktibidad sa nasyon. Ginibukan senadora ang pahayag matapos makaresibi ning report ang nagkaperang opisyal kan Bureau of Immigration na nagbalo na ibusol ang pagkapalibre kay Yang sa paagi kan pagpipiyansa. Sinabi ni Ontiveros na dakol na mga ebidensyas na nagpapatunay kan pag-abuso ni Yang sa polisiya kan Pilipinas. Afuera ka ini, igoning mandamiento de arresto
hale sa China kay di dapat tugutan na mapalibre. Kung kaipuhan ng medical attention, pwede naman siyang ipabulong alaga dapat bagtinir sa kustudiya kan gobyerno. Kasabay kini nangapudan sa Ontiveros sa Anti-Money Laundering Council na kaskasan ang investigasyon sa money laundering activities ni Tony Yang. Ipinag-orgulyo kan Philippine National Police ang matrayumpong kampanya kay ni kontra sa mga illegal na paputok asin piglalauman na magapadagos ini sagkod sa bagong taon. Sigun sa PNP, suminakat na sa 30 individualan sa indang nadakop halay sa 500 na ipinagkondusir na operasyon. Sigun kay PNP Public Information Office Chief Police Brigada General Jean Fajardo, dahil sa pagkipagtabangan sa publiko na nagre-report kan mga illegal na nagpapabakal ng paputok, kaya naging matriumfoan sa indang kampanya. Nangenot ang boga o improvised cannon sa mga nakumpiskar kan PNP, partikular na hali sa mga menor de edad, kaya puga-puga ang pangapudang kang pulisya para sa mga magurang na bantayan sa indang mga aki. Afera sa pinagkondusir na operasyon kan PNP Anti-Cybercrime Group na nakatutok naman sa bentahan ng paputok online. Sigo naman kay PNP ACG spokesperson Police Teniente Wallen Arancillo, maabot na sa 13 individual ang nadakop dahil sa pagpabakal ng firecrackers asin pyrotechnic devices sa internet. Nangapudo naman ang PNP sa publiko na ibitaran ang pagbakal asin paggamit kan illegal na paputok, tanganing malikayan ang mga aksidente lalo na sa mga kaakian. Nagpagirumdum ang animal welfare advocates sa mga four parents na daipagtugutan na matakot ang mga atama na hayop sobrang kaugmaan sa pagsabat sa bagong taon. Sigun kay abogado Heidi Kagiwa, Program Director kang Animal Kingdom Foundation, dainin boses ang mga hayop lalo na mga stray dogs na naafektaran kan mga paputok. Pig-ing ganyar kan grupo ang publiko na aramon ang mga alternatibong paagi kan pag-ugma na pwedeng maprotehiran ang mga tao asin hayop. Ini para masiguro ang kaligtasan ng marhay na salud sa pagsabat kan bagong taon. Dagdag pa ni Kagiwa, puunan dapat kan kabos ang taon sa paagi nin paggibo nin marhay na desisyon para sa mas marhay na futuro. Puminakol na sa haros 500 na aksidente sa tinampo ang narehistro kan Department of Health ngunya na holiday season. Sa sagkod ka sa bagong aga, nadagdagan ng 39 bagong kaso kan road traffic incidents ang narehistro kan ahensya na nagresulta sa kabilugan na 496. Nasa 33% ining halangkaw kumpara sa bilang na nairehistro kan kaparehong panahon taon 2023. Anum na ang nagadan kung saan apat iyon hali sa 356 na motorcycle accident. Sa nasabing kaso, 427 anday nagamit ning safety accessories kan mangyaran aksidente, mantang 83 ang may impluensya o kaya nasa impluensya kan alak. Mientras tanto, sa garayan na tinauan ni doon ni Kabayan Party List Representative Ron Salo ang importansya kan pagkakaigo ng Magna Carta of Migrant Workers. Kasunod kan na pagkakaimbelto kan sarong OFW sa pagkagadan kan ataman kaini sa Kuwait. Sinabi niya na makamundo ang insidente asin nakidumamay siya sa nabayaan na pamilya kan Kuwaiti family. Naglalaom ang representante na dahil ini makaka-apekto sa migration policy kan Pilipinas sa Kuwait, lalo na tadaay dagos na nakakabalik sa normal ang deployment kan OFW sa nasabing nasyon. Hinagad ni Salo sa Department of Foreign Affairs as in Department of Migrant Workers na matawan ang mga household service worker nin legal na representasyon, tanganing masiguroan sa indang deretsos. Alagad importante man na masiguro ang proteksyon kan mga OFW na iyon pagkakaiguan nin Magna Carta. Sa pagi kaini masisiguro na sinda ang physical as in psychological fit bago ang deployment, tanganing maibitara na mautro ang siring na mga sitwasyones.
Ultimong bareta sa lado nasyonal, papakusugon ka na Department of Information and Communications and Technology ang kapasidad kan mga Pilipino sa digital competences katuwang ang Google Asia Pacific PTE Limited asin Coursera. Sa taon 2025, target kan DICT na pahiwason pa ang Google Career Certificate Program para turuan ang mga Pilipino kan importanteng ICT skills arog kan cybersecurity, data analytics, IT support asin project management na masimbag sa nagdadakulang pangaipo para sa mga ICT professionals. Kasabay pa sa mga kursong pinatangro digdi ang Google AI Essentials para pakaroon ang paggamit kan generative AI tools. Kaiba na naman sa target na benepisyaryo kan DICT ang mga daing trabaho, estudyante sa universidad, mga kasabay sa disadvantaged groups, empleyado kan micro, small and medium enterprises o MSMEs, asin ang gobyerno. Sigun kay DICT Assistant Secretary for Consumer Protection Wilroy Tigzon, ang programa ang nakalinyada sa mga obheto na marealisar ang sarong cyber-secured na nasyon. Bareta sa luwas kan Pilipinas, nagpaluwas ding mandamiento de arresto ang korte kan South Korea tanganing ma-impeach ma-impeach ang suspendidong presenteng si Yoon Suk Yeol dahil ini sa sayang deklarasyon ng martial law na nagresulta sa dakulang problema. Ang mandamiento ipinagluwas matapos ang naday mag-atindir si Yoon sa 3 beses na investigasyon. Siya nahampang sa mga kasong kriminal na pwedeng magresulta sa habang buhay na pagkakapreso o padusang kagadanon. Ang Presidential Security Service ang nagsayuman na magsunod sa tulong search warrant asin day pa sigurado kung paano i-implementar ang mandamento de arresto kontra kay Yoon. Ultimong detalyes kan bareta sa lado kan Karawat, pinagmulta ni na 500,000 US dollars o katumbas ning 6 na milyon de pesos si Minnesota Timberwolves star Anthony Edwards dahil sa pagmuda sa sarong live TV interview. Domingo kan ibinaba kan National Basketball Association ang padusa asin linang kawan pa dahil sa pantulong multa ni Edwards sa laog nin tulong simana. Nagrally ang Timberwolves sa panggana kan Houston Rockets sa skor na 113 kontra 112 kan Biyernes. Sa interview, wala tuong muda ang binutasan ni Edwards. Lunes, enot siyang binagsakan ni na 75,000 na US dollar fine dahil naman sa tataramon sa officiating asin pagmuda matapos na pagbultaon na nin 25,000 US dollars. Sa mga komento kan Disyembre 6, kan daugon kan Wolves ang Golden State Warriors. Sa pangarang ka Newsbase sa pangenot ni News Director Mark Dela, Angel Mustasa, Jen Matthew Balyeran, Mary Joy Jaresgo, ang Mega Force Patrol sa pamayo ni Chief Jimmy Nasalita, Pading Alarmayor, Pading Jomar Bien, si Joshua Bino, Karen Ala, sa Manibela Henry Mata, sa bilog na crew kan technical control sa pangenot ni Chief Tech Ramir Tanay, kapartner ko ngunyan si Pading Nalbaldo, kasabay man si Tata Nems Flora, June Napolis, ang samuyang Technician Emeritus Manito Tanyez, sa IT, yaon dyan si Jerome Nico Martinez. Yan po ang ultimong presentasyon ngunyan na taon kan DCGB mga bareta ngunyan para sa aga. Salamat kan sa ido pag-antabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Happy New Year! Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex